canol Stephen Baker fi bod e'n gwneud sioe i'n di. Yn cofio ar ymlantiad meddwl, of course, dyna'r beth i'n gwneud gan fod bywyd Stephen fel sioe. Some of the stories I'm aware of, and I was at the same event as him, so to have his take on it, hysterical. Diolch yn fawr iawn, dych chi ni fod yn bendig edu. Mae'n mor drwg, ydw e. Diolch yn fawr.